Buenas noches, mi nombre es Jorge Samael. Bienvenidos a un capítulo más de tu segmento favorito, donde la llama no puede apagarse. Esto es La Fogata, donde puedes encontrar las mejores historias de terror, historias urbanas, fábulas, anécdotas y casos paranormales en el cual tú puedes ser el próximo protagonista. Esto es La Fogata. Bienvenido seas. ¿Qué tal, amigos? Estamos en un nuevo portal del terror. Les comentaré que en esta oportunidad estamos en el capítulo número 9, en el cual se titula El perro perdidos. Bueno, en esta segunda temporada de La Fogata nos encontramos con esta gran historia, aproximadamente de 14 minutos,09 segundos. Cerremos en 15 minutos. Mi nombre es George Samael y estos son relatos hablados en tu idioma para que los entiendas, los imagines y te traslade a un mundo que es totalmente misterioso. Te invito a que te puedas suscribir a este canal para los próximos nuevos capítulos, donde el misterio envolverá lo que es tu inconsciencia y podrá sacarte lo mejor de lo intraterrenal o lo extraterrenal. Dejémonos de hablar más y pongámonos en un estilo más oyente. Esto es El perro perdido. Te recomiendo que uses unos muy buenos auriculares y te concentres en el relato, ya que esta historia, más bien este relato misterioso, te podrá llevar al mismo paradero donde se protagonizan estos eventos. Esto es La Fogata, segunda temporada. El documentalista.
El perro perdido es una historia de miedo sobre un niño que se encuentra un perro callejero unos días antes de Halloween. Cuando lleva al perro a pasear por el bosque, conoce a 3 niñas que están de acampada. ¿Sabes cómo? En la noche de Halloween, la gente siempre se reúne alrededor de la hoguera y cuentan historias de miedo sobre cosas extrañas que acechan en el bosque y nadie les cree. Bueno, a veces esas historias son ciertas. Verán, el año pasado, justo antes de Halloween, estaba en casa viendo la televisión cuando escuché un golpe en la puerta principal. Cuando fui a contestar, encontré a un perro parado en el porche. Miré alrededor, pero no pude encontrar al dueño en ningún lado. El perro parecía estar perdido. No estaba seguro de qué raza era, pero parecía un husky siberiano. Su lengua colgaba y él jadeaba como si tuviera mucha sed. Así es que saqué un tazón de agua. El perro lo lamió con avidez. Desde que era pequeño siempre quise tener un perro como mascota, pero mis padres nunca me lo permitieron. No quería traerlo dentro de la casa, así es que lo puse en el patio trasero. Le di algunas sobras para que se las comiera, pero él simplemente les levantó la nariz y se negó a tocar comida alguna. Esa noche, cuando mis padres llegaron a casa, les hablé del perro perdido. Al principio me dijeron que tenía que deshacerme de él, pero después de muchas súplicas y súplicas, me dijeron que podía quedármelo. Sin embargo, no lo querían dentro de la casa. Mi madre era alérgica a los perros. El perro durmió en el cobertizo del jardín. En medio de la noche, me desperté y miré por la ventana de mi habitación. Podía ver los ojos brillantes del perro en la oscuridad. Pareciera como si estuviera ahí parado, mirándome fijamente. Me dio una sensación muy extraña. Al día siguiente era Halloween. Por la mañana fui a la tienda y compré una lata de comida para perros. Cuando llegué a casa lo abrí y lo puse en un tazón. El perro parecía muy hambriento, pero se negaba a comer la comida para perro. No podía entender qué le pasaba. Esa noche, los niños pequeños corrían por la calle vestidos con sus disfraces de Halloween. Me hizo desear no ser demasiado viejo para pedir dulces. En fin, decidí llevar al perro a dar un paseo por el bosque detrás de nuestra casa. Después de un rato, nos encontramos con un grupo de 3 chicas adolescentes que estaban acampando en el bosque. Estaban planeando tener una fiesta de Halloween en el bosque y habían traído algo de comida y bebida con ellas. Las chicas tenían más o menos la misma edad que yo, así es que charlamos un rato. Me preguntaron si me gustaría unirme a ellas. Una de las chicas trató de acariciar al perro, pero este le gruñó. No parecía gustarle ser alguien que lo tocara. Tenían problemas para armar su tienda, así es que decidí ayudarlas. Entre los 4 logramos montar la tienda. Miré alrededor y me di cuenta de que mi perro no estaba en ninguna parte para ser visto. Les pedí a las chicas que me ayudaran a buscarlo. Por ahora, estaba oscuro y las estrellas estaban fuera. La luna estaba pálida y llena y el viento silbaba entre los árboles. Decidimos dividirnos en 2 grupos. Las 2 primeras chicas se fueron juntas y yo me emparejé con la tercera. Pasamos mucho tiempo buscando a mi perro, pero no había rastro de él. Finalmente nos dimos por vencidos y volvimos a la tienda de campaña. De repente, oímos gritos
agudos que resonaban entre los árboles. Corrimos todo el camino de regreso a la tienda y cuando llegamos allí encontramos a las otras dos mujeres tiradas en un charco de sangre. Estaban terriblemente heridas. Una de las chicas estaba inconsciente y la otra apenas se aferraba a la vida. Le pregunté que qué había pasado y se las arregló para ahogar algunas palabras. Me agarró el brazo y me miró fijamente. Sus ojos estaban muy abiertos por el miedo. Dijo que habían sido atacadas por una especie de criatura monstruosa que emergió del bosque. Traté de hacerle más preguntas, pero su agarre de mi brazo se relajó lentamente y murió. La tercera chica se puso a llorar y no podía dejar de temblar. Nos miramos con incredulidad. Ninguno de nosotros sabía qué hacer. Estábamos aterrorizados, pero no queríamos dejar a las chicas muertas tiradas en el césped. Decidimos llevarlas a la tienda para protegerlas de ser comidos por animales salvajes. Mientras nos agazapábamos dentro de la tienda, tratando desesperadamente de pensar qué hacer, de pronto oímos ruidos extraños afuera. Por un minuto, no supe si los sonidos eran reales o si era solo mi imaginación la que me jugaba una mala pasada. Sonaba como un perro gritando de dolor. Me preocupaba que fuera mi perro y que pudiera estar herido. Me armé de valor y decidí salir a ver de dónde venían los ruidos. La chica no quería que la dejara sola, pero le aseguré que volvería enseguida. Con cuidado, salí de la tienda y revisé el claro. Me arrastré hasta la línea de los árboles y me asomé al bosque, pero no pude ver nada. La noche era tranquila y espeluznantemente silenciosa. Todo lo que podía oír era el suave silbido del viento. Cuando volví a la tienda, me horrorizó encontrarla completamente destruida. Dentro, la tercera chica yacía muerta. Su cuerpo había sido destrozado y parcialmente devorado. Una ola de miedo me bañó y me sentí débil de las rodillas. Miedo de quedarme en el bosque un momento más. Me fui corriendo entre los árboles y no me detuve hasta que llegué a la seguridad de mi casa. Mis padres me preguntaron qué era lo que pasaba, y cuando les conté la horrible historia llamaron a la policía. Pronto, había luces parpadeantes en nuestra entrada y 2 agentes de policía me interrogaban sobre lo que había sucedido. Salieron al bosque y encontraron los cadáveres de las 3 chicas tendidas en la tienda. No encontraron a mi perro en ningún lado. Los policías dijeron que deben haber sido atacadas por animales salvajes y me dijeron que tenía suerte de estar vivo. Dijeron que mi perro probablemente también había sido comido por los animales salvajes. A la mañana siguiente, estaba en el patio trasero cuando tuve la extraña sensación de que me estaban observando. Cuando levanté la vista, vi a mi perro, parado al borde del bosque. Estaba ahí, parado, mirándome. Entonces, hizo algo que me aterrorizó. Se puso de pie sobre sus patas traseras, se dio la vuelta y caminó de vuelta al bosque. Nunca lo volví a ver. El perro perdido sigue en el bosque. De vez en cuando, alguien lo ve acechando entre los árboles. Siempre que hay luna llena, voy alrededor de nuestra casa, asegurándome de que todas las puertas y ventanas estén bien cerradas. Luego,
Me acuesto en la cama y rezo para que amanezca pronto. Yo soy el documentalista y esto fue El Perro Perdido. Saludos especiales para Ángela Alfaro, Andrés Encalada, Rosalina Meléndez, Laura Zavala Hernández, México Chang, Esmeralda Torres, Miguel Ángel Padua Padua, Anto de la Cruz, Gilberto Guzmán Fajardo, Gabriela Cantú, Sandra Ramírez, Charles Javier Torres, María Ponce. ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo encontraron este capítulo especial número 9 llamado El Perro Perdido? Por un gran relator nominado como el documentalista. Espero que le haya gustado esta historia, que es espeluznantemente oscura. Como un perro en sí puede acaparar tantas miradas y tanta ternura entre los seres más delicados como las mujeres, los niños o ancianos. En sí, ¿este era realmente una mascota o se transformaba por las noches en un monstruo? Pueden sacar sus propias conclusiones y poder comentar en este video, en este 9º capítulo de la segunda temporada de La Fogata. Espero que estén disfrutando, como yo también disfruto en cada capítulo. Mi nombre es Jorge Samael. Los invito para que se puedan suscribir en estos relatos hablados en tu idioma para que lo entiendas de una forma más clara, concisa, y para que tu imaginación pueda volar más allá de sin o tener alas, para que puedas traspasar esa barrera de lo unidimensional, lo desconocido, lo intraterrenal o lo extraterrenal. Te lo dejo a tu imaginación. Sin decir nada más, esto fue La Fogata. En su capítulo número 9, para todos aquellos auditores del terror, del horror, del misterio, de lo desconocido, de la oscuridad. Tengan muy buen